Bonheur lucide, j'avais le souvenir d'ineffables aurores, de ruisseaux cascadant cachés dans les vallons, de pourpres archipels et de grèves sonores qui visitent les flots crêtés et les hérons. Je gardais le sourire accueillant des piniers qui filtrent le soleil dans leur dôme verni. J'avais en moi des horizons où les rivières, dévalant des hauteurs, coulent vers l'infini. Et lorsque je voulus m'exprimer, ô nature, je trouvais ma pensée unie à ton décor, fondue en toi, plus souple, harmonieuse et pure, et sachant se parer de symboles et d'or. Ce n'était, cependant, que des baisers rapides, ces révélations de forme, de couleur. Je passais, tu venais me ravir, mais stupide, j'allais chercher au loin des plaisirs tapageurs. Aujourd'hui, l'art m'a fait abandonner la hâte de voir ce qui m'attend au terme du chemin. Il chasse dans mon cœur l'accoutumance ingrate d'assujettir le jour présent au lendemain. Libre, je viens à toi, nature qui m'appelle. Déjà mes pas, froissant le trèfle, ont dégagé l'odeur d'après-midi vaguement sensuelle. Je m'enivre de périllantes et d'air léger. La lumière éblouit l'esprit et l'étendue. Les montagnes, là-bas, où finit le lac bleu, avec les bois distants en chaîne continue, font un cirque parfait d'un dessin fabuleux. Les herbes espacées montent le champ des grives. La beauté de ce jour à moi trouve son nid et semble une caresse ancienne que ravive un cœur infiniment lucide et rajeuni.